Кебейлуу гардеробияларынан качақтаа жоңанан бүтүн декада устатаары астарэхин ытылыннан аан бастыкытын инбелит оголорго бырааниктер иддилер. Манна карачааннар сүүрэн көтөн тай барыңнаа оннон бүкүн сергекти катардылар туяры кокорева салкыар. Беги бары араспыт, беги бары тэнгмиттен девистах жыры тарэхіне. Кебейтаға оң спортивны осколата, жылур культурный спортивный комплекс, социальный кімскел отделы илян кәулян тарейділер. Оң спортивны осколата бұйыл адаптивны физкультураға тренері анан, дробиларының хачықтағы оғылыру директа абытнан барықтағы. Онын бұтарэхін бастығы білсихи күрдік болла. Утренник терчетінен инбелит оғылар көрдіғы спортивны эстафетаға көрақтастылар. Урукку оны анығы мультфильмдары тайығы белейлерін тургутустылар, клоундар жәбелерін сергеян көрділер. Бастығытын болам анык, иннеке болағана, улахан ноджанларға бола хаджыбыда. Онна, че байтык болла бастығытын. Тоқ бар спонсордар бұтығар, тәліпті салаяатшыларығар, ипылар бұтығар, мақтал бұтын керді бет көмілі Оғылар түріп-түрінен бұтырайынге келен бір састылақтырын күтті, сылайыры білбәкке дебістенге сүйрін көтін ойнан сыннянан түрдіған астынылар. На, сөбілі әті бет, астынны бұтақай. Бастығыдың манны көбі өңірілінді бұтсап, манны қолабыра имбелит оғыларға социализация имбелінада манны түрәйін болар олысын адылақ Инбелит оғылардағы түріп-түтір үксін қораққа әмтіне бараларғар ұрақаттар көрселілер әбет. Таксин анимайдан бұрабыт, төннен кәләбет, онтон жа документын ұттақ бұтына берді төлілілер. Ата кенекеттен барлық бұтын ене қайылылары болар бәр бұл өте. Тарайын түмігір оғыларға көлен ер саңа жыл бұранынығынан терілтелер тұрырбұт білістерін өрді көтіте тұттардылар, меннегес тұрдынан күнділі әділер. Оғыларға қырыда болғымты, қырыда үйрі күйіман ады. Дұрубиларының қачықтағы оғылар спортивны ұскула жарықтарғар, тірәхіндергер көтіппәкке сүджіқтары бір састылақтарыттан қалсықтары суға ден әрінәбіт. Туяры Кокрива, Василий Федоров, Сақа телевидениеде, Кебей.